DJ. Karago niko njitekeria. Bwana asifiwe. Bwana miagoso. Jitagwo Triza Wambui na no njite wa Andu ungite. Muthenya wa mothe tutinoka na muthuri wakwa. Njukire ndi wika tonde kurindite njahi. Ndakurugite na ndakuhurite nguo riu ni ndo. Ndoka njikirira baba twehererie ngi. Njari hanini Karago ndagike ngi mwe. Hena kairetu ndirapromotire karetwo Irene. Pauline. Pauline, are you here? Pauline, Karago njitekeria tu. Kuja Pauline. Ulikuwa umepeana wimbo yako? Hado hali nyine Karago. Ni ugokahe? Kairetu gaka ndiraga supportire audio na video na korowe hau na ni winaga he undu tureka twagusato watu ikana bemwe tugago support. DJ tupe wimbo. DJ baba twehererie kinye hamwe na memenyi. Yes. Wana Galaxy mutiuke monyinithie na tutire na mathaa. Wana Galaxy ni cherete wao wagio moria wagio ni ndukire twitagwo Galaxy. Jerry Kaigai ndakuona na Anita ni umwe witu tuthia gucerera aciari ana tutithiete kwanyu na nitukire ku support Anita na nitio gwitia pesa Karago twetie ni ndirarutite ngiri thano ngurubu-ini na no kuongerera ingi na ingi nukwisiragia atiriri tondu ni muoka na kahinda gikuru rwikiritwo inyuothe uria wothe mukire gu support one of yous etiko ndio America one of yous mure hake na ihenya na kaiguturia kumurathini asha rora ko ndurathukia wae ya kile heiyo nyogera siriki kiri idara tutonia gutumite idara reheri wita kote we Jerry wa Kaigai siriki kiri igire ala baba le mayan kiria magana matano ma 50 hello okay endea fada na ke fada witu eko mwita ado ni ha guest no ado ni ha Galaxy 5000 magira pesa ndio magira Wagire amahige ngoro page puya na toge
shilingi 1,500. Joyce shilingi 1,500. Masi shilingi 1,000. Shawagi your 2,000. Now they give him, God bless you. Shilingi give him, God bless you. Muriaga nyote. Amari tojeka Lucy. Na Credo Events, the sponsor wa Anita. Na Anita ni umu yetu. She's my small sister. Huyo nebera nikunuwe wabela tu nikagawa event. Asanteni. Toke muhurira no hero yaga. Gwenda kana gitio kinene tondu wa uria mahinda marathi matengeretie. Thengiu muno Reverend Julius na Pastor Martin. Kayara murathi muno. Akuma kuria JCM, Pastor Ben. Pastor Ben. Wa JCM. Na ndona murata wako wetagwo. Dama moga spare. Wapi kelele ya dama moga spare? Wapi kelele ya moga spare? Toka kurugamia maundu mothe tondu ni tukwendete na ni tugutiite. Wapi makofi ya Pastor Ben? Murata wako muno na our boss mutumia tutiite muno. Wapi kelele ya dama mobile? Murata wako ukinyite tene muno kuma kuria kwa JCM. Wapi kelele ya Reverend Julius? Kinyire ningi tena makeria wita kwa Pastor Martin. Wapi kelele ya Pastor Martin? Kikunyo kugira kelele wengai. Kikunyo kona ate. Okay, wapi kelele ya kikunyo? Sawa. Judas mafiyo. Demi yuka kana digana. Aya, wapi kelele ya Judas? Asante. Ikarai atukateria ya all the men ndirona ndugata ya Pastor Kahonoki aria all the men ukai mweno